Good morning. Good morning, teacher. How are you today? We fine. Good. Today we have a new alphabet for English language. عندنا اليوم حرف جديد من حروف اللغة الإنجليزية. اليوم علي ودانيا راح يحجون لنا على حرف ال R ويعرفونا عليه، okay؟ يلا يلا علي، احكي لنا علي. I'm capital R. I'm capital R. هاي شو تقول لك؟ أختي. أختك، شو اسمها؟ I'm small R. I'm small R. إذا اليوم درسنا يا حرف، حرف R. letter okay، ما دام عرفنا انه اليوم حرفنا حرف ال R، what's the sound؟ What's the sound؟ Good. R. إذا علي ودانيا حكوا لنا انه علي هو capital R، capital R. شوفوا شلون نرسم الحروف، شلون صيغة الحروف، واخته الصغيرة دانيا اللي هي small r. What's the sound؟ R. Very good. يلا نرجع حبايب. Okay. How many lines? How many lines? Four lines. Good. شوفوا شلون راح نكتب، شلون راح ارسم الحروف. Okay، الخط الرابع نكتب عليه no، نكتب عليه No. شو نسوي له؟ نزعله ونرجع له بعدين. شوفوا شلون راح ارسم حرف ال R. ناخذ ثلاثة خطوط الأولية. Okay? Okay. This capital or small? Capital. Very good. شوفوا شلون راح ارسم small. This capital or small? Small. Very good. What's the letter? R. What's the letter? R. What's the sound? What's the sound? Very good. حرف ال R, the letter R, you have three words. عندنا ثلاثة كلمات. ايش عندك؟ ثلاثة كلمات. هسه راح نتعرف عليه. حرف ال R عنده بالبيت مالته راديو. راديو. ايش عنده؟ راديو. عنده راديو. وعنده بال home بالبيت مالته كذلك عنده robot. Robot. What? Robot. What? Robot. روبوت. ما نقول robot. This wrong. هذا خطأ. نقول روبوت. روبوت. شو نقول؟ روبوت. روبوت. كذلك عنده حيوان animal بالبيت مالته اسمه rabbit. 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 شنو معناه؟ What's meaning of rabbit? أرنب. أرنب. What's meaning of robot? روبوت. يعني رجل آلي. رجل آلي. Very good. شنو معنات راديو؟ مسجل. مسجل أو راديو. Okay؟ Okay. Okay. زين. هسه احنا اخذنا الحروف السابقة وراح نسوي عليها revision، راح نسوي عليها review، مراجعة. Okay؟ Okay. يلا. راح نقوم منو يجينا؟ يلا نرجس. تعال نرجس. Come نرجس. Hi نرجس. What's the letter? What's the letter? A. Very good. What's the sound? R. Ah, very good. Which small of R? A. This, very good. صفقوا لي. بعدين تعال تعال صوفي. هاي صوفي. تعال. What's the letter? C. C. What's the sound? K. What's the sound? K. K. Which is small for C? Small. منو ال small مال حرف ال C؟ Which? This? الحروف. What's the letter? O. O. What's the sound? U. Ooh, very good. Which is small O? Are you sure? Very good. صفقوا له. بعد من يجينا؟ تعال مريم. Hi مريم. مريم. What's the letter? H. What's the letter? H. Very good. What's the sound? A. Very good. Too small for this. Are you sure? Very good. صفقوا.